Ladak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin neli Jiten Phangcho pen labangso a-video along alamthe paklardunlo. Lake nelitum 26 Duarbagori APHLC a-women wing keja atum kali lapen a-member atum tame kali. Alangtum aning arlo pen APHLC aputhak asong aphan nangkroidun tahai. Si ladak Morsing Terang a-Facebook page along pen labangso video along paklangponlo, lake dak 26 Duarbagori APHLC a-women wing atum pusi ladak amen jongpon, lake BJP atum party ali kepatheponji aphan lapen anong kelongponji aphansi klemponchot, lake birta chobai. Ladak ke malasi Vophong arong a-women atum lake kopi akeduk kesung lone ba kopi akenangtong sari chartok belong kedam lone. Setame lake APHLC asong mate a-women keja atum puke hokon-i lapen alanglitum aphan arju sitame alanglitum lake chekrongkre. Lasi labangso Facebook page along lapen labangso birta kepangdak lake ahok kali. Lake neli 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen amatsi pudaklo. Ne alanglitum aphan chini, alangtum pi akamsi klem ma lapen nelitum along amonit kali ma kalang ma lapen klem ma klemkle ma lake nelitum chinidaklo. Lasi ladak Morsing Terang along a-Facebook page mate labangso video along ke lake birta chobai lake ahok kali, lake APHLC a-women wing kali.